Ysgol Bro Caereinion. Roli a troli. Mewn anreg o siopr oedd roli yn swnio'n am reid yn y troli. A mam oedd fi'n sioca. Roedd roli yn bwyta slei bach yn y troli. Fe lywio bum cacen a loli a chreision wrth fynd yn y troli. Mas bar a sos coch ar ei holi. A chyrain sy'n waelod y troli. 3 iogurt a 2 roli poli.